Ҫемье ӑшшине упракан та, услам ҫулӗпе ҫирӗп утакан та. Юлашки ҫулсенче арҫынсемпе пӗр танах хӗрарӑмсем те хӑйсен ӗҫне пуҫарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра хӗрарӑм усламҫӑсем валли аталанма кирлӗ май пур. Хӑшӗ-пӗрисем ура ҫине ҫирӗп тӑракан услам ӗҫӗпе тимлеҫҫӗ, теприсем вара тин ҫеҫ пӗрремӗш утӑм тӑваҫҫӗ. Апла пулин те мӗнпур хастарлӑха, пуҫарулӑха мала кӑларса вӗсем тухӑҫлӑ услам ӗҫне йӗркелесе тытса пырас тӗллевлӗ. Шӑпах хастар пикесем черетлӗ ӑсталӑх лапамӗнче тӗл пулчӗҫ. Усӑллӑ тӗлпулӑва килнӗ кашни пике хӑйӗн ӗҫне пуҫарса ярса тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Хӗрарӑм усламҫӑ пӗрлешӳ йӗркеленӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче хӑйсен ӗҫне пуҫаракансем пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашрӗҫ, тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа пӗр-пӗрне пулӑшрӗҫ. Услам лавне туртакан черчен чунлӑ, анчах та ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ пикесенчен кашнийӗ хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫлать. Ҫакӑ пулӑшса пырать те вӗсене ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тума, палӑртаҫҫӗ ҫавра сӗтел йӗркелӳҫисем. Усӑллӑ тӗлпулусем вара пӗр-пӗринчен тӗслӗх илме, ҫав вӑхӑтрах чуна уҫса калаҫма, ҫӗнӗ хутшӑнусем йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Женщина бизнеса Чувашинче ертӳҫипе Дубай хулинче пултӑмӑр. Унта пире Эмиратри хӗрарӑм предпринимательсем в составе делегации чӗнчӗҫ. Чувашинчен эпир иксӗмӗр пултӑмӑр. Раҫҫейӗнчен, Российӑран 70 хӗрарӑм. Эпир вӗсен паха опычӗпе обменяться турӑмӑр. Вӗсене Мускав хулине ҫу уйӑхӗнче чӗнтӗмӗр.